Keere lassinoonni araddaataanonkenna harunsaanonke barraho Sidaamu Televizhiinenni qixxaabbino odoo haa'ne shinqoommo. Odoote ledo keeshsheemmohu ani Indiriyaas Baqqaliho. Gibrinnu gobbate miinju lophora qara heelliicho ikke sufamannota IFEDERI Xaphoomu Ministerichi Dokter Abiy Ahimedihu huwachishi. Sa'u lee agannara loosantino qara qara maykiro ikkonoometenna handaaru mixo gumulsha keennoonni. ETV tajera Deliil Qaasim. Xaphoomu ministirichi Abiy Ahimedihunna kaabinesi sai lewu aganira loosantino qara qara makiro ikkonoometenna handaarubbate mixo gumulshi keeno harissino. Makiro ikkonoomete gumulshi keeno babbaxxitino miinju handaarubba kikkissinoha ikkanna roorenkanni gibrinnu miinji goli gobbate gede noosi kaa'lo qinaambetenni kayinsannire ikkasi Xaphoomu ministirichi Abiy Ahimedihu keenote yanna xaphishshu battala aana coyi'rino. ግብርና ባለፉት ሁለት ሶስት ዓመታት የብልጽግና መንግስት ከፍተኛ ለውጥ ያመጣበት ሴክተር ነው። ከፍተኛ Gibrinnu sai lamunna sasu diri giddo jireenyu mootimmara jawa soorro abbino handaaraati. Roorenkanni gati laalchi handaarinni. Gati laalchinni anfe egenninoommokki lopho abbinoommonna importe assineemmo laalcho gatisa dandiinoommo. Buna gobba dikkora jawu bikkinni sonkoommo. Laalcho niriwiinni ontawo anganni lopho leellinshoommo. Kuri baala la'neemmo woyte gibrinnu lophote xinta ikke sufanno yaa dandiinanni. Gibrinnu miinji goli industire ragunni massaganno gede mootimma batinye loossa loossanni noota Xaphoomu ministerichi xawisino. Roorenkanni tekinoloje shiqishate widoonni sai lewu agani giddo calla shoolina sette kume waa goshooshshanno paampuwa loosidhe galtinorira shiqinshoonnita xawisino Xaphoomu ministerichi, kalaqantino qinaambenni deama dihasiissanno yino. ይሄን በአጠቃላይ እድገት ውስጥ ከፍተኛ ሚና የተጫወተ ያለውን ግብርና አደገ ብለን ገምግመን ከሄድን እንጠፋለን። Konne lophote jawa qeecha fulanni afamanno gibirinna lophino yine keenne agurrummoro ba'neemmo. Xaa yannara loosidhe galtinori qamade wixxino, kayinni dikko difushshitino. Dikko fulikkinni wole winxe dianfanni, badhillitte ha'neemmo. Konni daafira winxeemmo wixa dikkote ledo fiixoonsinanni ha'ra hoongummoro gumiweelle ganteemmo. Gati laalcho hananfoommoha kaajjinshe sufa noonke, roorsa hasiissannonke. Ikkino yine agura dinonke. Gibrinnu gobbate jirora xinta ikke sufanno yinohu Xaphoomu ministerichi, harinsho woffi yitinno heeshsho giddo hee'ranno dagoomu kifile mereersinoha ikka hasiissannotano kulino. Itophiyu laashshito yitanno gobboomu millimmonni qinaawinno looso loonsoonnita xawinsoonniha ikkanna, hattono ikke hee'reenna aantete industirete polise aana qorqorsha assinanni yino. ኢትዮጵያ ታምርት በሚለው እንቅስቃሴ የመጣው ውጤት እጅግ ተስፋ ሰጪ ነው። ቀላል የሚባል ነገር አለ የተሰራው። Itophiyu laashshito yitanno millimmonni dayino gumi lowo geeshsha hexxo aannoho. Coyella kayinni industirete poolisenkenna raginke aana la'a hasiissannonkeri no. Soorrote kawa loonsoommoti industirete paarkubba soorrote albaanni noote ledo heewisiinsiro xibbe anga aleenni roortanno. Batinye paarkuwa gundoommori ninkeeti. Mootimmannitanna hallanyunnita batinye industirubba gundoommo. Coyella kayinni industire ekispoortete gede xintu hiiqqamme heedhannoseha ikkiro lopho dibuuxantanno. Duuchu hedannohu ekispoorte assine doolaare afi'nanni yeeti. Ekispoorte lophote xinta ikkitinota hedannohu dino. Industirenniwano togoorichi no. Mootimma hasidhanno yite waa fushshate sasu birrinni, giddo worrannire kayinni ontu birrinni hirtanno. Kunnira giddo worrannire gobbate giddo laashsha didandiinanni? Kunni aana loosa hasiissannonke. Nadaajete irkonna Sambatu dikko hattono woloottu cinaanchu loosu handaarrara loosantino danchu wo'naalshuwa wolootu shaqaxxate widira horonsi'ra hasiissannotano Xaphoomu ministerichi raga worino. ነዳጅ ሰብሲዲ በጣም ጥሩ ስራ ሰርታችኋል። የሲሚንቶ ግብይት ጋር ተያይዞ የነበረውን ክራይሲስ ለመፍታት ጥሩ ሄዳችኋል። Nadaajete irko aana illachishshinoonni. Simmintote ledo nooreno tuqishshu aana danchu garinni loossinoonni. Qamadete dikko aanano danchu wo'naalshi no. Kuri laalchuwa aana dayno wo'naalsha qara qara shaqaxxa aanano leda hasiissannonke. Noonketa ruukkashsho baatto wayinna bushshu agarooshshi loosinni laalchimmase xuka kaajjinshe buximatenni fulate sharrama agartannota Sidaamu Dagoomu Qoqqowi Mootimma Antichu Pirezidaantichinna Rosu Biiro Sooreessi Kalaa Beyyene Baraasihu huwachishi. Tekinoloojetenni yannoo'mitino laayyote latishsha jireenyinkera yaanno adawarshu qaalinni tayixe laayyote latishsha Borrichu woradira Fullaasa Aldaadu olliira faajjetenni hananfoonni. Konni albaanni mannu assooshshinninna kalaqamu hekkonni baatto mulluugicho ikkitanni daasenni laalchunna laalchimma wooffitanni dagginota kule, noonketa ruukkashsho baatto laayyote latishshinni waanna bushsha agarre laalchimmase xuka gotti assatenni buximate giddonni fulate assinanni sharrora agarranni qeecha fula hasiissannota buuxisino. Baattonke Sidaami ruukkashsho baattoraati hee'noommohu. Ruukkashsho baatto tini aa dandiitannoricho baala cingiishshine ka'neentinni horonsine horonsi'ne ka'neentinni jiro kalaqa hongummoha ikkiro tewo ilamano qarraataame ikkitawo, ga'a ilamano qarraataame ikkitawo. Kuyi daafira baalunku olliira heedhinoyeti Sidaami daga techo faajje assinoyehanna faajjetenni fannayi hee'noyeha Wayillasotenna laayyote latishshi looso sajjoonka barra murtinikkinni jawaattine wedellu, meentu, labballu baalunkunni halantine baattonke latinse ninkera noosichinkera biiffinota ikkitawo gede assineemmo gaadira baalunku qodhitine ka'ineentinni jawaantetenni fultine gede kawa qole eeggo yaate hasireemmo. Buxima gobbatenni hunne ka'neentinni Sidaama jiraameette assineemmo yine ka'neentinni ka'noommoha maatete jireenyi looso baattote iima saadate jiro widoonni babbaxxino looso loonse ka'neentinni jiro kalanqeemmo, gaggawanna buxima Sidaami giddo hunneemmo yine ka'neentinni hananfoommo loosira baalunkunni sharro assa hasiissanno. Qoqqowu Gibrinnu Biiro Sooreessi Kalaa Mesfini Qarrehu qoqqowu deerrinni baalante olluubbara dagoomunnita baatooshshiweelo wolqa hooroonsi'ne tayxee dirinni mitto xibbenna tonaa lee kume hektaare baatto laayyotenni wirro latisate mixi'noonni yiino. Niro lamu kuminna tonaa shoolu maarote dirira xibbenna sette kume hektaareeti loonsoommohu. Tayxe hakkoye lamala anga gotti assatenni xibbenna tonaa lee kume sase xibbenna settayina shoole hektaare iima loosateeti mixo amandoommo. Kuni loonsamahu onte xibbenna shoyilluu olliira qoqqowinke deerrinni onte lee xibbenna shoyilliina lee cinaancho laayyo iimaati konne looso loonsayihu. Konne looso loosateno daga sajjoo barra natsa gulbata uuneemmo yiteeti qaale e'inohu yaate. Sajjoo barra natsa gulbata uuneemmo yite qaale e'eenna konninnino baatto akaafanna zaaffe amade loosannoha qotto amade loosannohu mitto bixxille sase miliyoone manni bandoonni. Wole irkinsaanku ledo konni laayyo tayxehura laayyotenna wayillasote loosira qoqqowinke deerrinni mitte bixxille lee miliyoone ikkino manni beeqqaano ikkanno. Lee illachubba aana baattote ofollanna akati gadinni bande laalchimma illachinshe loonsanni laayyo ikkaseno kayisino. Tekinoolojetenni irkirinoha laayyotenna wayillasote looso baxxinohunni bushshunna wayi agarooshshe looso loonse ka'ne bushshanke seekkine agarate. Layinkihu bagate baattoranna goorote baatto iima xarapheezzu irkene loonse ka'ne wayi ge'awo gede assate hala'lado baatto baatto latishshunni gobba ikkitino baatto akkamme ka'ne loosu giddora eessate. Sayikkihu qoqqowinke bununni egennamino daafira bunu giddo bunu laalcho gotti assitanno istiraakchere waa geissawota tirenchete nayita maykrobeezinete hayibirobeezinete naya loonse bunu laalchonna laalchimma gotti assine alamete dikkora shiqishate gobbankeno wole gobba ledo taalo assate. Shoolkihu haanju harumi looso garunni loonse ka'ne qooxeessanke haanja assate. Ontihu loonseemmo irkanna iima hayisso kaanse ka'ne woyim hayisso winxe ka'ne saadatewi afi'neemmo laalchonna laalchimmano gotti assate. Leekkihu Hawaasi Garba, Abbaayyu Garba, Gidaawu kofatto ninkera lowo jiroota idde. Kontenne jiro bushshunna shaafunni wo'mitawokki gede agarate yaate. Kuni laayyote latishshi loosi wo'mante qoqqowu woraddara kaajje sufamannotano Kalaa Beyyene lede xawisino yaatenni loosinke mini miili Yisaaq Fiqruhu odeessino. Sa'u dirrara loonsoonni laayyote latishshi loosinni leeltino gumma sufisiisatenna tayxe laayyote latishshi looso bushshu shiilo agaranno garinni loosa hasiissannota qoqqowu amaalete miniti qara songaafitte Dukko Faantaye Kebbedete egensiissino. Songaafitte tenne coyidhinohu Booni Gaangaawira tayxe laayyote latishshi looso hananfi yannaraati. Woradaho sase kume sette xibbenna honsayina sase hektaare baatto laayyotenni latisate mixi'noonni. Buruktaawit Birhaanuti odoo qixxeessitino. Booni Gaangawi woradira Qeeqqete olliira laayyote latishshi looso faajjetenna nafisiissinnoti Sidaamu Dagoomu Qoqqowi Mootimma Amaale Mini Qara Songaafitte Baabba Faantaye Kebbedeti coyidhanni, dagate kiiro ledo taaltinno heeshsho hee'rate dagoomu afi'rinnota shiima baatto garunni horoonsi'ra hasiissanno yite, laayyote latishshi looso loosatenni bushshu hoshooshama gargaratenni, baattote shiilo agaranna laalchonna laalchimma lossatenni buxima hunate sharrama hasiissannotano buuxissinno. Bashsho uyitaakkiti laalcho uyitaakki baatto laalcho uyitaa ikkitino. Bashsho gooraamete yineenna loosi'nayikkiti loosi'nayi widira hingoyi. Bashsho afi'nayikki laalchi xaggetenni erotenni guma abbannaati la'noommohu. Konne assineemmote kayi mayiraati assinanni hee'noommohu? Baattonke ruukkimma noo gede heedheenna laalchonna laalchimma isilanchimmatenni agare hara hoongummoro mannu ilama lexxitanni no. Loonse kayi baattote abbineemmori nookki daafira noonketa baatto garunni shiilosono agarantawo gede, wayino giddo hee'rawo gede, moolle kalaqantawo gede ise loonseemmo basera hayisso saadate kayisatenni saada ceatenni horaameeyye ikkineemmo gedeeti assinanni dangoyihu. Xa kayi assineemmoti babbaxxitewo irkanubbaati loonsayihu. Tenne loosatenni lolahu adhe raa gede katammateno ikko olliinkera nooti doogono ba'aakki gede assatenni bushsha adhe raahu lolahu adhe raahu ba'aakki gede gatinkera qolle eessineemmo hayyono hattee horonsi'ratenni haanja muro konnira ikkitaatano kaasatenni waaxisiinse buximate ledo sharrammeemmo sharro techo konni garinni ki'ne leellishinoyi garinni hananfummoro Tophiyu giddo agurranna qoqqowinke giddo agurranna Tophiyu giddo ikkitawo oolto gatisa dandiineemmote. Booni Gaangawi Woradihu qaru gashshaanchi kalaa Maasrashshu Mangashi uyinosi widoonni, tayxehu laayyote latishshi loosinni sase kume sette xibbenna onsayina sase hektaare baattora mitto kume lee xibbenna ontawo kiilo meetire ikkitanno irkane loonsannita xawisinno. Konnirano woradinke gede lemiina settunku olliira techo barra faajjete hananfeemmohati ikkaahu lemiina settunku olliira loonseemmotenni sase kume sette xibbenna honsayina sase hektaare ikkitawo baatto latinseemmohati ikkaahu tennerano mitte kume lee xibbenna ontawo kiiloomeetire ale ikkitaata babbaxxiteyo irkenenni hattono xarapheezaamma irkeneno lendeenna hala'lado looso loonsayi techo yinoye daafira calla ikkikkinni qaxxalte daanno xiqimeno hedote giddo amadisiinse baalunku yinoye wodhonna amanyootu gari mittu manchi mageeshsha loosaa gulbatasi beyansi umisira aanni noommo yitaata dagate horora aanni noommo yinayitano hedote giddo amande taashsha hasiissaareno taashshinayi gari hatte likke xinikaarete noo hajubbano kaajjinshayi gari raga worre ka'nayi amanyootino hatte likke sufeyohaati ikkaahuna. Laayyote latishshi loosira beeqqitino teessaano yitinonke hedonnino sai diro loonsoonni laayyote latishshi loosinni leellinno guminni horaameeyye ikkansa xawisse, sa'u yannanni leellinno gumino xa loossanni no laayyote latishshi loosira kakkaooshshe kalaqinnonsaha ikkasi xawissinno. Sa'u yannara loonsoommohu togonni loonseenna baattonke wayi geannota loosi'noommohu garunni laalannota garunni inteemmota ikkite sa'ino. Xaano tenne yannanni konni albaanni loonse sa'noommo loosi horo biiffe leeltinonkenna horo garunni macciishshantinonkenna leeltinonke daafira xa wirro loonsayiiti hee'noommohu. Bagaame baatto xa la'nummo gara ikkiha ikkiro annu annu gate ikko wole wolewano ikkona bagaame baatto tenne irkaane darri kawa mageeshshi xiqime mageeshshi horo uyiteoro leellaankenna macciishshamaanke. Xa kayinni qaxxalle ka'neentinni bagaame baatto ikkito lagaame baatto ikkito irkaane xaqqantaanke neemmota annanninke hedo worreeti hee'noommohu. Laayyote latishsha latisa hoongiha ikkiro bushshanke wayi hoshooshe adhe kae lolahu buko gane kayise kaentinni gumanke xaqqa'mineemmokki horonsi'neemmokki assa daafira tenne hanafo hananfinku jammarre loonsoommo loosi dancha gumaamo ikkeenna saadankera hayisso kaasi'nummoro hayisso garuyi fulteenna horonsi'nanni hee'noommo. Hakkuyinni kainohunni techo barra dange hananfe ka'neentinni looso fulle bobbanke loonsanni hee'noommo, loosiinsanni hee'noommo. Sa'u dirrara loonsoonnite qinaawino laayyote latishshi loosinni daggino soorro hegersine tayxeeha laweemme looso ayyarete gadi soorro gargaratenna baattote shiilo agaranno garinni qorombe loosa hasiissannota qoqqowu gibrinnu biiro egensiissu. Biiro tenne egensiissinohu Bursi woradira tayxeeha laayyotenna wayi lasote looso faajjetenni hananfi yannaraati. Ledonniti tittirote odoo noonke. Alba kalaqamu haqqinna eltonni guggushshantino baatto mannu ilama lexxo ledo amadame loonse intannihu shaqqadu bushshi lolahunni hoshooshame goofasinni laalchunna laalchimma ajjanni daggino. Ilama hudetenna ooltote reqeccaabbanni daase hedote giddora eessitino mootimma laayyote latishshinni wirro latisate hanaffunkunni boode dirra kiirantino. Konninnino hasi'nanni soorro dagganni afantanno. Tayxee dirinnino Sidaamu qoqqowi deerrinni laayyotenna wayi lasote loosinni mitto xibbenna tonaa lee kume hektaare baatto latisate mixo tunge loosu giddora e'noonni. Bursi woradi Tuuttichu olliira konne looso faajjetenni faajjetenni hananfi yannara basete leelle hasaawa assinohu qoqqowu gibrinnu biirora addi amaalaanchi kalaa Aklilu Adulehu laayyotenna wayilasote loosinni daggino soorro hegersine sufatto afi'rino garinni loosa hasiissannota coyi'rino. Arru qarrisinota la'inanni heedhinoonni. Xeenu anje yannimale xeeni dirranni noota la'inanni heedhinoonni. Addi addi kanchafari daanni noota la'nanni hee'noonni. Tenne soorra dandiinannihu laayyonna wayillaso latinsiha ikkiro calla ikkinota anfe ka'neentinni jawa sharro assinanni hee'noonni yanna giddooti hee'noonnihu yaate. Konnira kowiicho techo assinanni hee'noonni sharro mittu barri loonse agurrannita di ikkitino. Aantete sajjuu barri geeshsha tenne lamala kayinni ganyine ka'neentinni lamala wo'ma loonse aantete lamalate lamu barri kayinse sasu barri geeshshi looso loossine ka'neentinni qooxeessa'ne latissinara adaraati yeemmo. Ruukkitanni daggino baatto ragunni amaxxa hoongiro hee'ratenna hoogate hajo ikkaseno xawisino. Baatto ajjiyonke. Kaayyonkenni annuwanke maassonni hala'lineeti lamma hee'noommo. Iqqidhinayi iqqi'neemmo baatto ajja daggino. Tenne ajjiyo baatto laalchonna laalchimma lexxitanno gede assate hajo Sidaamu giddo hee'ratenna hoogate mereero assineemmo sharrooti ikkite daggino. Togo yinanni woyte mayineeti? Baatto kalaqa didandiineemmo, hojji kalaqamu kalaqantinote lendeemmo doogo dino. Kayinni kalaqamu kalaqante anganke noota loonse ka'neentinni irshaho ikkitanno baatto kalaqanna leda dandiineemmo. Bursi woradihu qaru gashshaanchi kalaa Beqqele Bokkillihu, woradu daga laayyote latishshi loosi horo buuxxe tantanotenni qinaabbe loossanni afantannota xawisino. Daga sa'u yannara addi addi bare olluu bare hananfe Hiwaasete geeshsha mittu tonnu waaxo geeshsha hasaabbe tewo ayeno giddeessikki laayyote latishshi ane ane aneho qooxeessu agaramiro ani horoonsi'reemmo ayyerete gade aninna maate'ya horoonsidhanno woyyaabbinota ikkituro hakkiichi sairo bikka saino arrishshi anenna maate'ya qooxeessa hunanno yitanno hedo kalaqidhe heesaagge ayeno giddeessikki tantanote mimmito kakkayisse konne konne tenne basera konni garinni leella diinaggaamboyitanna coye heesaangoyitaati leellishahu. Woradu Irshunna Kalaqamu Jiro Latishshi Borro Mini Sooreessi Kalaa Baabbiso Baanatihu tayxee dirinni woradu deerrinni aananno sajjuu barrira sase kume lamala xibbenna tonaa shoole hektaare baatto latisate mixi'noonnita buuxisino. Konne diro woradinke gede la'nummoha ikkiha ikkiro babbaxxitino dani irkenenni Mitto kume onte xibbenna honsayina lame bixxille lame kiilo meetire qara qarate yineemmote bushshu kaaweeti yinannite, faanaajuuti yinannitenna xarapheezu irkeneeti yinannitenni loonseemmo yine mixo amande woradunni kayinse olluu geeshsha babbaxxitino bare harinse tennenni dagmo woradinke gede alba loonseemmota lemiina mitte albi laayyonna lame konne diro haaro lendeenna xaphooma lemiina sase Laayyo qolle sai diro loonsoommota gatamarate loosi ledo amande ka'neenti sase kumenna lamala xibbe tonaa shoole hektaare latinseemmo yineeti mixo amandeenti loosu giddora eate wo'naallohu. Latishshu beeqqaano mereerinni mitootu uyitinonke hedonni mootimma kultinore adhite loosu giddora e'unkunni laalchunna laalchimma lexxasenni lowo horo afidhanni dagginota coyidhino. Konninni soorro daggionkehu shiima guma winxe jawa guma adhinoommo. Bashsho kayinni tenne lolahu adhareenna Mare eela gatenna duuggicho kunni garinni daafurreemmo. Xa kayi tini daggunku, tini soorro daggunku daafuru nookkiha dancha guma shiima wixi'ne jawa adhinoommo. Niro loonsoommotera xa illeteno la'a dandiitinayina hayisso kaansoyi, hayisso kaanse hatteera hayixe winxoyi, winxoonnihunni jawa gumaati adhinoommo. Mittu mittunku xa annu annunku gillesawichi gate annu annanku annu annunni loosi'nammoraati agadhine hee'noommohu. Tenne dagate xaadi agurreenna hiwaase hiwaasete. Bushshu bashsho ale weesete giddo ganiro wayi giddooti ba''aahu. Xa hakkuyinni jammare laayyote latishshi dayinkunni ninke lantoommo, baattonkeno lattino.